чирібісте чуртаан пурунғыларыбыстың халған істері амғы тусха теере пістің чӱреебісті хайнатча. Кӧп саннығ кӱргеннер, аймах пасха чапсых кӧзеелер, хайадағы пасхачыл хоостар мизібіске тыс пирбин, сағызыбысты ырах ойлатча. Хакас чирібісте хайдағ-да орыннарда олар тың кӧптер. Кӧзідімге, Сус пилтірі аал ибіре тархын істері полған на алтамда тирге чарир. Мында музей тӧстирдеңер учёныйлар хаҷаннаң сағыс сал чӧргеннер. Че аны чуртасха кирерге орындағы чон позы кӱстенген. Іди аймах ӱлгӱлері музей азырдаңар чарадығ алыбысхан. Сағам Сус пилтіріндегі тигір алтындағы музей читінҷі чылы маңнаныстығ тоғын парча. Музей азылғалы охта, піс улуғ даа кізілер полза, всё равно, хайди чоохтирға. Ибде ле же ирінче кізі, тоғыс таа пар полза, ибдегі тоғыс тоозылбас ниме. А піди чыылызып алып, одырып, чоох-чахмаң, аны-мыны ит одырарға, андағ чир кирек ле полған. Клуб суразыбыс, піске итпин турғаннар. А музей азылғанда, міне, сірернің клубтарыңны чоохтапчалар піске. Вот. Анаң ир сай чӧр турчабыс, неделяда ікі-ӱс хатап пірее кил турчабыс. Ну, чайғыда, обед тузында, ізіг времяда кил турғабыс. А хысхыда харалар узун, ирте хайын полған узунаң килчебіс, 12 часха читіре мында одырчабыс. Че тус иртірчебіс, я. Палалар ӧскір салғабыс, ам на ниме дее ирінчебіс, анаң ары-пеер чӧрчебіс. Анаң мында чыылыс полза, нименең айғасчазар? Ну, піс андағ, мындағ піс нимелер итчебіс, мынызын Татьяна Георгиевнаның тоғызы пу. Пістің устағ-пастағ полчаң, мына Мария Фёдоровнаның экскурсоводтың. А пістің улуғ-улуғ кізі 74 часты толдыр салған ам, Клара Архиповна Такаякова, аның тоғызы мындағ. Ол палғапча крючокнаң, чібектең хоостапча. Тамара Григорьевна пар пістің тоже. Но аның сағызына ниме. Ну, ниме ле полза сағынмалча, ол аны сразу пір-ікі ле идіпче. Ӱлӱкӱннерде тоже мында чыылысчабыс, республиканский ӱлӱкӱннерде прай даа мында чыылысчабыс піс. Ну, ойнағ даа, пістің тадарларның даа ӱлӱкӱннері пар, чӧрчебіс прай. Мында полчабыс, алҷахчабыс, ойнапчабыс, кирде полза, секірчебіс, пірее піліс салчабыс. Сарназып полчабыс, тадар сарыннарын ойнадып алып. Магнитофон ағыл полчабыс, ну, мында музыка аалдағылар ахча піріктіріп алып алғабыс. Караоке ойнадып, я, анаң сарназып полчабыс. Сос пилтірі аалның чуртағҷылары музей парына ӧрінчелер. Аннаңар аның тоғызында ӧткін аралазарға кӱстенчелер. Музей тоғынҷыларына полыс пирерге хабасчалар. Ӱлӱкӱннер полча, я, Чыл пазы, кӱн пір чирге турчатса, декабрьдің 24, 23 число тузында полча. Андағ нимелер полза, хада полчабыс, прайзы имелізіп тоғынчабыс, кемге ноо ниме дее киліс пирче, аны прай итчебіс. Программа хоостыра киліс пирзе, сарнап пирчебіс, тахпахтап пирчебіс, я. Ну, пірее ойыннар или мастер-класс кӧзідерге, талған хайди хорчабыс, хайди тартчабыс, прай кӧзіт пирчебіс. Андағ нимелер дее килісче. Хан тузырчабыс, хой соғып, прай аарлапчабыс тағарын, чарбылап ӱредікчебіс. Арчы ит полчабыс, ибдең ағылып прай, айран прай ипчебіс. Потха пызырчабыс. Татьяна Георгиевна, Мария Фёдоровна сыбыра, хайди сірерге тигі, алғыстапчам, я, махтапчам. Ну, пірее чирде, может, чоохтапсах, иди піди нимес, піди надо, иди чоохтап пирчем, а. Но мин оларны махтапчам, что олар кӱстенчелер музейде тоғынзын тіп. Ам чыл писательлернің полза, киноның полған, олар аны прай итчелер, кино кӧзітчелер, писательлернің мероприятие ниме иткеннер. Піске пылтыр музей иртірчеткен пір андағ тоғазығда поларға киліскен. Улуғ Ноныптағы клубта кино чылына чарыдылған кӧзідіг тимнелген. Кӧрігҷілер чыылысчатхан туста клуб тоғынҷыларынаң танысчабыс. Хоос устағҷы Вера Борисовна Юданова мындағы кружоктардаңар чоохтап, палалар иткен ойнаҷахтарны кӧзітче. Оларны кӱзінек чылығлапчатхан порығнаң итчеттірлер. Ідӧк мында ағаста хоостап кирткен тоғыстар парлар. Орындағы клуб соос пилтіріндегі музейнең чағын палғалыс тудып, пірее тоғыстарны хада пірге апарча. Музейнең хада тоғынчабыс, удай тілчелербіс ері, ол кино кӧзітчелер, чоохтапчалар. И піс андар чӧрчебіс. Пісті приглашать полчалар, хаҷан килчелер, что Асхыстаң килчелер, что это Бейнең. И піс андар чӧрчебіс. И мағат, что пістің музей пар, что килчелер, что Абаканның, и прай вот республиканың. Оларға хынығ мында полған музейде. Что пістің мында вроде аал кічіҷек, но это удаа хынығ мында. Ол кӱн Улуғ Ноныптағы клубта аал чуртағҷыларына Хакасфильм студияның Степан Дмитриевич Майнагашевке чарыдылған фильмні кӧзіткеннер. Хорылыстығ тустарда чоныбысты піріктіріп, хакас ат пирген Илбек Матырның ой нимес чуртас чолынаңар киноны кӧрігҷілер хынып кӧргеннер. Не бойся. Говорят, он может запрыгнуть. А не бойся, Богдан, он хороший человек. Худайым-ай, хайдаң парды? Боже, куда он пропал? Он его съел? А теперь внимание. Оп. Вот и всё. Піс, тадар чоны, тадар тілі пілбин чуртазыбыс, позыбыстың, мының алнында хайдағ улуғ учёныйлар полған, хайди олар пу ол чылларда хайдағ тоғыстар иртіргеннер. Сағынчам, пілбезібіс, піске, ну, хайди пістің тадар чоны. Тадар чоны позының чонынаңар геройлар тирге, я, или учёныйлар тирге кирек. Оларды пілбезібіс, піс хомай кізібіс. А особенно мында кӧп чоохталча пістің тілібістеңер, пістің пу хайдағ обычайлар полған, хайди ол сіренген, хайди ол пістің тадар чоны, ну, кӧрінче, хайди піс, хайди ол сіренче пістің тадар чоныбысты, хакас чоныбысты чон аразында киріп, пістің позыбыстың тілін артыс халарға. Мин сағынчам, ол улуғ тоғыс иткен. И ол позының чуртазын, хайди ол иртіп парыбысхан, ол тикке чуртабаан. Ол андағ улуғ кізі, позын хайди тіпчелер, ол син чыл иртіп парған соонда, аның сағынған сағыстары, чтоб тикке полбаан, піс аннаңар сағынарға кирекпіс, пістің тілібіс, пістің чоныбыс тарыс парбаан, а пістің тілібіс полза, пістің чоныбыс хаҷан даа полар, сағынчам. Музейнің тоғынҷылары пу тоғазығны иртіріп, Степан Дмитриевич Майнагашевтің чуртазын кӧзідімге алып, чыылысхан чонның пар чӱреене теерте чоохтанып, сағынчам, піреезі чонына хайдағ-да полызығ идерге сағынып алар. Кӧрігҷі пістің чонның саблығ оолғына олаңай ла морсынып албас, ідӧк чонға, чир-суuna чахсы киректер идерге пос алнында пӧгіннер турғызар. Ол саринаң музей тоғынҷыларының итчеткен киректері уламох махтағлығ. Чонның хада, ну, піди тоғазығы, пістің, ноға піс оларды хығырчабыс, я, нравственность кӧдірерге кізілердің, я, что пістің чирде чуртапчалар, что олар постары аны хайди кӧдірерге сағынғаннар постары, я. Аннаңар пӱӱнгі тоғазығ, мин сағынчам, чонның чӱректерінде, ну, халар, Пу, ну, хайди, кізілер, ну, пірее ниме сағынмаларлар, хайди мындағ чиит учёный ханҷа ит салған пу пістің чирібіске, я, и олар идӧк постары чуртирға, ну, хайди, да, чон, да, полызарға, чуртирға сағынсыннар. Иди, мынаңар. Ну, тоғынчабыс, пу Улуғ Ноныптағы ДК-ның хада, библиотеканың хада тоғынчабыс, кізілерді чыып алчабыс піди, ну, хынығ, кізілерге дее хынығ. Степан Дмитриевич Майнагашев кӧп ниме, я, арт салған піске. Аннаңар ол аны кирек пілерге, я, аның тоғызын. Пусть кізілер пілзін, хайди пример алзыннар, я, хайди чоохтирға, ӱгрензіннер кізілер. Пу, ну, общественный деятель мағат полған. Аның, мин позым андағ общественный деятель, я, ну, кізілернең тоғынарға, ну, сағынчам, аннаңар меге кӧңніме аның чуртазы кірген. Анда сӧстер мындағ полғаннар, піс позыбыс даа пілбинчебіс, хайдағ піс чирде чуртапчабыс. Пістің, хайди, іліг чирлер, я, олар пу чирібіс, хакас чирібіс, піске хайди, ну, хайди кӱс пирзіннер. Пу чир піске кӱс пирзін, я, чуртирға, піс палаларға ӱгредерге, хайди чуртирға. Пу часха читкенде, да, мин сағыстар кірчем андағ. Хакасия чирім, хайди чуртирға кирек, хайди палаларға ӱгредерге, я, чуртирға, хынарға пу чирде. Оңнағ чуртабасха, а именно туза пирерге кізілерге. Піди чуртирға кирек. Піди музейнің тоғызы аалдағы улусты пос чонына, пос чиріне тузалығ поларға кӧӧктіріп апарылча. Музейнің тоғынҷылары, тізең, ол киректе постары чахсы кӧзідім поларға кӱстенчелер. Мин ӱзінҷі чылы тоғынчам пу музейде. Хайди тоғын, пу тоғысха минің кӧңнім тың чатча, я, піди чоохтаза, сағыстар кӧп, тоғыс мында кӧп итілче. Піс, хайди, пістің ікі сотрудник, мин и экскурсовод. Пістің ам заведующий, экскурсовод Марияны заведующий целым фондовым отделом, а экскурсовод ам тілепчем. Аннаңар сторожтарның хада, прай подсобный рабочий тіп, пис кізі тоғынчабыс, сырынчабыс, экскурсиялар, пістің кӧп экскурсиялар. Пу комплекста апарчабыс обзорный экскурсия, тағзары апарчабыс кізілерді. Паза музейный уроктар апарчабыс садиктарда, хайди, школаларҷа чӧрчебіс. Бейский, Пии аймағының, я, школалары, ну, школазарҷа. И паза Асхыс аймағында тоғынчабыс. Кӧзідімге, олғаннарнаң кӧп тоғыс апарылча. Пылтыр Пии паза Асхыс аймахтағы ӱгренҷілер аразында кибелістер марин иртіргеннер. Тӧреен тілім международный праздник полған, аннаңар піс тоже араласхабыс, я, пу ӱлӱкӱнні, аннаңар, и мин, хайди, пістің победитель полған, алты класста ӱгренҷізі Тарбастаева Аделина, Пилтірдегі ікінҷі ортымах школаның, аның руководителі Чебодаева Лариса Александровна. Ол ӱс кізі, ӱс пала ағылған. И вот, пістің комиссия полған мында, ағаа пастағы орын пиргеннер. Мин, мағаа пу стих кӧңніме тың кірген, аннаңар хығырғам, я. Аха, тӧреен тілімнің пайы. Тілімнің сілии тӱбі чох тайғаларда. Арығдағы кӱн чахайғанда, аймах-пасха ӧңніг чонымның кип-азағында, абахай ӧкірік тадар хыстарында. Тілімнің суулазы чылығ таныҷахта, хорлап пачатхан Ағбан суунда, талған тартчаң теербінде, читі хылых чатханда. Тілімнің тади іҷемнің чарба ӱгрезінде, ууҷамның кӧче пуғдай талғанында, тілімнің сухсуны абыртхыда, аҷылар удурлаҷаң кибірліг айранында. Тілімнің хайхазы сиспек сӱспектерінде, тоозылбас-парбас сарын тахпахтарында. Тілімнің поғдархазы тадар чонында, Кильчичаков Доможаковтың кибелістерінде. Вот мындағ уғаа чахсы стих, позы, хайди, ну, пас салған, позы пас салған хызыҷах, аннаңар пастағы орын пиргебіс. Стихотворение полғаннар орыс тілінең пасхалар, ну, пасханнар палалар, и хакас тілінең пасханнар. Пістің положениеде андағ полған. И хайди, де, пір хызыҷах Кирбаның орыс тілінең тоже уғаа мағат кибеліс пас салған. Аннаңар сағынчабыс аннаң андар пу конкурсты апарарға, и сборник палаларның ахча тоғынмалабыс, и сборник сығарарға. Ідӧк Соос пилтіріндегі музейде тимір хомыснаң ойнирға ӱгретчелер. Тимір хомыс Татьяна Георгиевнаның хынған кӧг тирии полча. Мин хаҷан пеер тоғынарға килгем, Хызыл Хаязар парғам, анда мағаа кӧг истілген, анаң мин тимір хомыс ал полғам. И хайди-да ойнапсхам позым, я, ам прайзына хайди чоохтанчам прайзына, кем килче пісер, чтобы ойнаннар тимір хомыстаң. Ӱгретчебіс тимір хомыстаң ойнирға мында. Конкурстар апарчабыс, пір пістің чайғызын Кӱн пазы ӱлӱкӱн пілче. Вот, анда мастер-класс кӧзіткебіс, ам пу чылдаң сығара конкурс итчебіс. Конкурс тимір хомыстаң кем ойнапча мағат. Улуғ Ноонопта школада кружок азарға сағынчам. Анда палалар, пис пала табылған, олар тимір хомысты ал полғаннар, анда тоже, ну, кружок апарыбыс анда. Пу тимір хомыс пістің мастердің, я, Вячеслав Коков иткен инструмент. Мағаа уғаа, хайди, кӧңніме кірген, хайди ол кӧг сығарча, я, аннаңар мох кӧзіт пирем, хайди ойнапчалар. Вот, піди. Хаҷан Хызыл Хаяда ойнапчам пу тимір хомысты, прайзы кізілер мында хыйға сағыстар кірчелер, я, оларға хайди чуртирға, хайди ниме идерге, хайди мағат мындағ, мағат сағыстар кірче кізее. Аннаңар, ну, тоғыс апарчабыс. Сынап, сағыстар кӧп. Пістің администрация пісті хайди поддерживать полза, ой тоғынар, ну, я, тоғыныбыс, прай тоғынған ахчаны музейге тузаланчабыс, я. Принтер пос алғабыс, ну, вот мындағ тоже. Пӱӱл Казановкада денежный приз тоже, вот, ам письменный стол ал полыбыс. Музей хуртуях тас палазынаң пасталған. Пӱӱнгі кӱнде Сос пилтіріндегі музей пу ла кӧзее паза аның хыриндағы ибілер нимес. Итсе, мында даа чоохтир, кӧзідер ниме кӧп. Уламох чонның иргідегі кибірліг чуртазынаң палғалыстығ тудын-хабыннар, кип-азах, ідіс-хамыс паза даа пасха иб аразында тудынҷаң тиріглер, чыыл парған ибіҷекте кӧр полар ниме илееде. Пу музейге ідӧк ибіркі ызых чирлер, тархын саринаң чапсых орыннар, хайадағы хоостар, кӧргеннер, кӧзеелер кірчелер. Аннаңар тоғынҷыларға мында ирінерге маң чоғыл. Адалча юрточный комплекс, мында территорияның 1 гектар же полар. Мында юрталар, административный пу юрта, мында тоғынчабыс кӱннің сай, я. Этнографический юрта, музей юртағы. Анаң, вот, аалҷы юртазы, сторожка пар, склад, паза юрта баня. Піди, ну, мылча, я, юрта мылча, хайди адалчабыс, пар тоже. Хаҷан піс тағҷы парчабыс, анда экскурсия ӱр полча, я, а чайғызын ізік Ағбанда соомчалар, баняда чуунчалар. Паза мында пӱдірерге пастааннар юрта кафе, чайғызын и хысхызын, чтобы тоғынған ол. Че пілбес, ахчалар читпеен, аннаңар турча экспонат чіли. Ну, пілбинчем, пірее, ну, Юрий Николаевич Курлаев ол сырынча аны азарға всё равно. Тойлар, я, хакас чонның кибірінің алын, ну, хайди той мында апарарға. Кӧбізі хайди чиректең килген кізілер столовый сурапчалар, азыранарға, я, чиис. А піс тик килчең кізілер, иртезін чоохтазалар. Чиис тимнеп салчабыс мында пызырып прайзы хада. Анаң оларны азырапчабыс. А чоохтабин килген кізілерге уже чиис чоғыл, мында чай ла хайнат пиргем ӱзім. Килген кізілер ниме хайхапчалар? Хуртуях тас инеттің палазынға хайхапчалар олар. Анаң сурынчалар, я, ну, киртінчелер олар, сурынчалар. Ниме киртінчелер? Хуртуях тастың палазының. Ну, хазых сурынчалар, пірезі пала сурынчалар. Саяногорскийдең килген тӱне пір хыс, ол чоохтапча, мин мында полғам, пір неделя ирт парды, ікі кізі ағылтыр ӱрелерін. Но мин сизінгенде, аның хайдағ-да чуртазында сидіксіністер полча ба, ноо ниме полча. Піс андар харығ полбаабыс, пудырғы полған ипчі тоже харығ полбинча, ол хыс анда тізең тӱзіп, ноо ниме-де сурынча, ӱр одырған ол анда. Ну, киртінчелер, сағынчам, полысча полар, аннаңар чӧрчелер сурынарға, я. Аалдағы чон че хайди тіпче ол тастаңар? Ниме, киртінче бе? Пірезі киртінче, пірезі, может, киртінминче. Ну, мында музей парынға хайди прайзы ниме ӱрінчелер. Пеер кил пар турарға можно, я, а то пістің мында же клуб та чоғыл. Но клуб чохта медпункт полған полза, анда даа чыылызып ал турачахтар, может, медпункт та чоғыл пістің. Школа даа чоғыл. Школа, ларёктаңар вообще чоохтанмас. Чоғыл, я. Но. Мының алнындағы чуртастаң кӧмес ле алдында парчабыс. Свет пардаңар, я, и телевизор кӧрчебіс. А ойнарға прай мының алнындағы. Музей чиит тее полза, че апарчатхан тоғызы чылнаң алғыпча. Олар республикадағы пасха музейлернең ынағлазып, олардаң ӱгреніп одырчалар. Асхыстағы музей тоғынҷылары, я, піске кӧп ниме полызығлығ итче, Горбатов Леонид Васильевич, ол Ерёмин Леонид Валентинович, олар, хайди чоохтирға, музей азылбаанда ещё, я, олар уже улуғ тоғыс иткеннер, полысханнар піске, материал, хайди, чыыға материал, пу исторический, археологический памятниктернің. Аннаңар оларға читірерге сағынчам алғыс, улуғ алғыс, полысчалар піске мағат. Курстар экскурсоведияның апарчалар тоже. Андар чӧрчебіс. А сірернің наука тоғынҷызы пар ба? Наука тоғынҷызы полған, анаң сурыбысханнар ол ставканы. Ам пістің чоғыл наука тоғынҷызы. А кӧп мында тоғыс, хайди, иділ парған. Чох, идерге кирек кӧп мында, я. Памятниктер археологический, ну, не исследованы. Я, аннаңар научный сотрудник кирек. Ну, че піс, вот, Асхыссар музей тоғынҷыларға, ну, анда айланчабыс оларзар. Піди. Ам студенттер ХГУ-ның исторический институттың, я, сағынчабыс мында, что практика, ну, иртірерге, я, чтоб Курганда пістің кӧп хоостар пар. Хайдағ хоостар, ноға андағ хоостар анда, хайди, вопростар кӧп, ну, тоғынарға кирек. Іліг чирлер кӧп, я, мында, ызых чирлер. Я, пу аал іліг чирде турча. Хаҷан аалзар, Хызыл Хаязар парарға, анда прай іліг чирлер. Хан обазы, Кирбе тағлар, Маткечіктің сығара, я, пеер, пу прай іліг чирлер. Мында иптіг тоғынарға кирек. Андағ нимелер, пасха нимелер идерге чарабас мында. И іліг чирлер, хайди пістің, ну, кӧрчелер, хайди піс тоғынчабыс. Аннаңар, если орта тоғынчабыс, мин сағынчам, полызарлар, а если хомай тоғынзабыс, ну, хомай полар піске, тоғынҷыларға, мин піди сағынчам. Аннаңар иптеп-иптеп тоғынарға мында іліг чирлерде кирек. Сағамғы туста Сус пилтіріндегі музей Пии аймаанда хакас чонның паза пістің пурунғыларыбыстың культуразын кӧзідер иң таңмалығ орын пол парған. Музейде хакас ӱлӱкӱннері алғым иртірілче. Чайғыда таныхталчатхан кӱн пазына тиксі республикадаң паза ыраххы чирлердең дее чон чыылысча. Пеер чыл тооза, унаға тынанып таа аларға кил парарға чарир, тіпче устағҷы кізі. Музей тоғынҷылары прайзын чылығ удурлап, пірдеезін хайығ чох артыспастар.